g'a laˇ leh, tawˇ tuˬ miˬ k'oˆ leh a te chehˇ ve chaw tsuhˇ chehˇ ve mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o เห็ดถอบ k'oˆ ve ceˇ, cawˬ hk'awꞈ chi tawˇ tuˬ miˬ peh jaˇ law mehˍ hk'aˬ hkawˇ chi hpawˇ kaꞈ. Teˇ hkui k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ yaꞈ la awˬ lawn teˇ liˇ teˇ ha kaꞈ maˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le tawˇ tuˬ miˬ. Cawˬ le ngaˬ yaˇ miˇ yaꞈ puiˉ mvuhˬ tsuhˇ chehˇ ve le, ngaˬ yaˇ miˇ juꞈ ve awˬ tsuhˇ te taˍ laˇ ce yaꞈ puiˉ mvuhˬ tsuhˇ chehˇ ve. Pawˆ lehˬ le เห็ดถอบ sawˆ teh awˬ mehˍ le, เห็ดถอบ k'awꞈ sawˆ chehˇ ve. เห็ดถอบ le เห็ดถอบ chi chi hk'e g'a te sawˆ ve mehˍ le, teˇ suhˍ teˇ suhˍ. Tawˇ tuˬ mvuhˬ k'oˆ ce, tawˇ tuˬ mvuhˬ le paˇ paˇ lehˬ teˇ suhˍ. Oˇ chi teˇ maˬ mawˇ la awˬ lawn a tcuhˉ heh law ngaˬ yaˇ nyi ve kaꞈ sawˆ nyi. Eˬ le tawˇ tuˬ mvuhˬ sawˆ chehˇ ve. Tawˇ tuˬ mvuhˬ, tawˇ tuˬ mvuhˬ ce เห็ดถอบ วันนี้จะมาทำเมนูเห็ดถอบนะคะ ต้านกระแสไม่ไหวต้องซื้อมากินค่ะ ไปหาก็ไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อมากินนะคะ เห็ดถอบ มีแต่สีดำอ่ะ Teˇ pawˆ lehˬ le aˉ hpeꞈ te a shaˍ le. Aˉ hpeꞈ te a shaˍ le chaw hpuiˇ shuˍ nyiˉ ve le. Aˉ hpeꞈ te a le. Aˉ hpeꞈ hpuiˇ shuˍ hawˉ hui te leh เห็ดถอบ k'oˆ caˇ haˍ le, tawˇ tuˬ mvuhˬ k'oˆ caˇ haˍ. อันนี้ก็จะเป็นสูตรของดิฉันเองนะคะ จะผัดเห็ดถอบกินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้คือวิธีการตำน้ำพริกนะคะ Chaw aˉ hpeꞈ te chehˇ ve le, aˉ hpeꞈ guˇ e ve keu ve le, hpuiˇ shuˍ leh awˬ shu hpu nyiˉ le, sehˆ yaꞈ keu leh te chehˇ ve le. Yaˇ miˇ aˉ hpeꞈ te chehˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ le shaˍ chu keu a laˇ yoˬ. Keu a heꞈ a tcuhˉ, tcuhˉ ka heꞈ, tcuhˉ ka heꞈ, tcuhˉ ka heꞈ. Shaˍ chu, teˇ pawˆ lehˬ shaˍ chu keu oˬ le, shaˍ chu keu. Shaˍ chu keu peuˬ k'o vaꞈ shaˍ keu vaꞈ le, vaꞈ shaˍ. Vaꞈ shaˍ. เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ ก็เอาหมูบดที่เตรียมไว้ Vaꞈ shaˍ g'a hu te a heꞈ ve mehˍ le. เอาหมูบดมาคั่วให้สุกก่อนนะคะ Aˉ hpeꞈ hu ve mehˍ le, teˇ pawˆ aˉ hpeꞈ k'awꞈ hu ve le, aˉ hpeꞈ te a ve, aˉ hpeꞈ te a ve kaꞈ vaꞈ shaˍ hu nawˬ a laˇ k'o le, aˉ hpeꞈ le huˉ kuiˬ a sheˍ le, aˉ hpeꞈ hk'aw hpeꞈ g'a te hu a heꞈ ve le. Peuˬ aˉ k'o le, hpuiˇ shuˍ hpu Tawˇ tuˬ mvuhˬ hu caˇ ve mehˍ. Tawˇ tuˬ mvuhˬ ผัดเห็ดถอบนะคะ วันนี้จะมาผัดเห็ดถอบสูตรดิฉันเองค่ะ Shuˍ hkawˉ hui g'a te hu a heꞈ ve le. Shuˍ hpuiˇ shuˍ hpu le. Hkawˉ hui te hu a heꞈ htaˇ leh เห็ดถอบ keu ve le, เห็ดถอบ sawˆ teh. K'o lehˬ le เห็ดถอบ sawˆ teh a ve yuˬ leh hu a laˇ yoˬ le, hu a laˇ yoˬ mehˍ le cheˇ. Hawˉ hui te a ve chaw law a ve, haˉ yuˬ ka laˇ ngaˬ yaˇ. Haˉ te laˇ ngaˬ te. Teˇ pawˆ lehˬ le เห็ดถอบ keu a laˇ yoˬ le, เห็ดถอบ sawˆ teh a ve le, teˇ pawˆ lehˬ keu a laˇ yoˬ mehˍ. เห็ดถอบ Teˇ pawˆ lehˬ le เห็ดถอบ g'awˆ hu chehˇ awˬ mehˍ le, teˇ ha chi k'oˍ g'a law mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ lehˬ hk'a dehꞈ yoˬ. เห็ดถอบ g'awˆ hu chehˇ awˬ mehˍ. Tawˇ tuˬ mvuhˬ le, tawˇ tuˬ mvuhˬ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o, g'awˆ hu chehˇ awˬ. Caˇ law mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ g'a hu gaˬ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ le เห็ดถอบ hu meh awˬ mehˍ. Caˇ yoˬ mehˍ le chi lehˬ, ngaˬ ve teˇ suꞈ yoˬ. เห็ดถอบ tawˇ tuˬ mvuhˬ hu a ve yaꞈ puiˉ haˆ, awˬ tsuhꞈ cuˇ geh caˇ ve chi, tawˇ tuˬ mvuhˬ hu a ve, caˇ la dawˬ laˇ-oˬ mehˍ.